soit f défini par f de x égale moins 1 sur x, mais les catégories x inférieur ou égal à moins 1. Ou f de x, 4 ça oui moins x au carré, plus 2x plus 4, mais les catégories x, كبار من وتساوي ناقص 1. دونك ملي كتكون عندي فونكسيون على هذا الشكل هذا ما تبرزتكمش، راه سي با كيك شوز دو ما عرفت شنو، هذه غير فونكسيون وحده في كل انترفال وجمعناهم، فونكسيون وحده في كل انترفال وجمعناهم، داكور. دونك اولا ديتيرميني دو اف. domaine définition ديالها شنو هو؟ donc d de f égale h x appartient à r tel que الأولى x différent de 0 فاش من intervalle a x والثانية ou x appartient à r et x supérieur هكا تنتبها بهذا الشكل. ملي غنفهمها اش غنفهم انه x تدخل في زيرو في المجال موان انفيني موان انفيني موان 1 هكا داخله موان انفيني موان 1 انترسيكسيون زيرو ديفيرون دو زيرو. دونك واش زيرو تينتمي لهذا المجال؟ دونك جي با دو بروبليم فهادي جي با دو بروبليم. union h moins 1 حتى plus l'infini. دونك في الاخر شنو هي دي دو اف؟ شنو هي دي دو اف؟ هي ار. هي ار. دونك دي دو اف ايكال ار. هاي دونك باش نشرح الا طحت بحال هذا التمرين هذا في الامتحان كيفاش نجاوب عليه، كنمشي كنشوف هذه الاولى شنو هو البروبليم اللي عندي؟ اكس صفر في زيرو. واش زيرو داخل في هذا الانترفال؟ ماشي هذا الانترفال، داكور. هذا الانترفال هو الدومين ديفينيسيون ديال الاولى. الثانيه بولينوم ما عنديش فيها بروبليم، دونك راه حتى هي ار الا كانت ار، ولكن كناخذ هذا المجال هذا. دونك شنو هو دي دو اف؟ هو لونيون ديال هاد لي دو زانترفال اللي هو ديجا ار. كون كانت هنايا ستريكتومون ولا ستريكتومون غنخرج موان 1 صافي. دوزيام كيستيون déterminer la monotonie. Déterminer la monotonie d'IL f sur moins l'infini moins 1, puis moins 1 plus l'infini. Donc, il y a un dire la monotonie d'IL moins 1 sur x. Donc, f de x égale à moins 1, quel que soit x appartient à moins l'infini moins 1. Alors, on va chercher T, taux de variation. Taux de variation d'IA ou moins 1 sur x moins 1 sur y. Là, x moins y. Et là, quel que soit x, y appartenant à moins l'infini moins 1 au carré. Égal à quoi? Là, j'ai au carré qui couple. Donc, on a dit donc il y a moins 1 sur x plus 1 sur y. Donc, il y a moins. Donc, x, y. Donc, on va dire moins y plus x. Là, x moins y. Égal à quoi? On a dit donc il y a x, y facteur de x moins y. والفوق x moins y. هذه غتختزل مع هذه صدورها 1 sur xy. هذا هو طو دو فارياسيون. انا اش كنعرف على xy؟ بجوج négatif. Donc pour x y تنتمي لهذا المجال هذا جوجهم نيجاتيف، راه كي غادي تكون الاشاره ديال 1 sur xy توجور
positive. Alors, négatif, ça y est, donc elle dit positif. Alors, f est croissante sur l'intervalle moins l'infini, moins 1. Allez. Ça l'est. نعم بحال croissance strictement croissante ماشي حاجه مشكل كتبتي croissante صحيحه كتبتي strictement croissante صحيحه ça y est je passe question الاخرى نشوفوا دابا f la monotonie ديال f l'autre intervalle donc غندير c'est pas la peine d'écrire s'il vous plaît c'est pas la peine d'écrire parce que الشيء حنا كنوثقوا وغتلقاوه في الجروب فما l'essentiel c'est de comprendre. On dit sur moins 1 plus l'infini. D'abord, sur moins 1 plus l'infini, f de x, vous l'êtes كتساوي moins x au carré plus 2x plus 4. هنايا اش غندير؟ اش غنعرف على هذه؟ بلات هي تخينون اش كندير لها؟ غادي نمشيو نحسب الفا ديالها لا شنو دلتا الله يهديكم دلتا واش نصوب معادله الفا هي شحال هي موان بي سور 2 اللي هي موان 2 سور موان 2 اللي هي 1 داكور دونك كي دايره هي بالنسبه ونحسبوا بيتا جو بونس حتى هي باش نبدلوا الجدول ديالنا بيتا هي اف دو 1 انتيغال ا كوا هي موان 1 plus 6, il y a 5. Ça va? Qui dira A? Négatif. Donc, on va dire quoi? Croissante, décroissante. Donc, F est croissante. Je me le mets. Moins 1 est décroissante. من 1 حتى sur 1 حتى بلس l'infini حيت حنا غادي تنعرفوها ايزير ما عنديش فيها بروبليم هاد الاشاره ديالها بعيده خفتي تغلط ولا شي حاجه ديال الطابلو صافي حنا الطابلو حيت باقي مطلوب منا في ليكزارسيس 3 داكشي اش ما وصلتوش دابا في لا كيسيون 3 دونك جو باس شنو قال لك في لا كيسيون 3 Ah, c'est le tableau de variation de f. Vas-y. D'abord, on va tracer le tableau كبير. فيه x moins l'infini. غنجمعهم بجوج. وغنفرقوا باش. moins 1. هذا لا بارتي اللي فيها moins 1 وهذه لا بارتي غادي نفرقها ب 1. تمام. بالنسبة لا بارتي اللي هي قلنا من موان انفيني حتى الموان 1 كي دايره؟ هاي من موان 1 حتى الان ديكروسونت وغتهبط حتى ل 5 وتطلع حتى بلس كيفاش؟ ديكروسونت قلناهم حيت ا نيجاتيف نيجاتيف غادي تعاود تطلع 5 وتهبط دونك حيت نسيت الاشاره ديال tracer la courbe de f dans un repère orthonormé. هنا دابا كيفاش غندير نتراسي هاد la courbe. Donc vous pouvez vous aider avec la calculette باش يعطيكم les points. غير هو كناخذ من موان 1 هكا. دونك كما يبان كيفاش غندير. غنرسم بعدا الاولى ديال موان 1 sur x قلنا croissante. D'accord? moins 1 sur x. غادي نمشي نحسب الصور ديالها باش نخرج هذاك باش نخرج كيفاش غتكون. من مثلا غنعطيها moins 3. moins 3 ça donnera هاي moins 2 moins 3 ça donnera 1 sur 3. هاي 1 2 3.
1 sur 3. هي من moins 2 هي 1 sur 1 sur 2. في moins 1 غادي تكون هي moins 1. D'accord? ياك هي 1. هاي هنا. Moins 4. 1 sur 4. Moins 5. 1 sur 5. Donc جايه هاكا قريبه من لاكس دي زابسيس وطالعه حتى لعند صايي كوم سا حابسه فيها. شتا واش غتهبط لتحت؟ نو. علاش؟ لانه هذا الموان هذا كيقلب ليا تو لي شيفر وكيخليهم بوزيتيف، ولكن بوزيتيف سوبيريور ا زيرو كيبقاو غاديين وكيقربوا للزيرو. ها هو تقريبا بحال هذا الشكل هذا. هو ما كيعطيش، ما يمكنش يساوي ليا زيرو، ما عمرو كيساوي زيرو. دابا الاخرى غنمشي لصوبه عاديه. عندي لو بوان 1 5. فين هو 1 5؟ 1 2 3 4 et 5. ها هو 1 2 3 1 5 2 3 4 et 5. ها هو هنا. داكوغ؟ دونك هنايا غنمشي نحسب. هذا هو راكس ديال السيمتري ديالو. غنمشي نحسب ديال 0. 0 ايكالا 4، يعني غيدوز من هنايا. غنحسب موان 1. موان 1 سو دونغا موان 1 موان 2 هي موان 3 بلس 4 هي 1. دونك غادي يدوز هنا هاد لو بوان هذا. دونك غيكون على هذا الشكل هذا. دونك عندي تما 1 5 ها هي غيكون بحال هذا الشكل هذا حتى لهنايا. وهنا غادي ندير السيمتريك ديالو. إلا درت 3 موان 9 بلس 6 3 moins 9 plus 2. C'est à peu près comme ça. À peu près. Là, il faut faire le graphe. Ça va? Donc, le graphe. من هاد لا بارتي تاع موان 1 ديال موان 1 سور اكس، ومن هاد لا بارتي حتى بلس لانفيني راه ديال موان اكس او كاري بلس 2 اكس بلس 4. سي فاسيل كوم اكزرسيس. سهل ما صعيبش. Soit un tel que n appartient à n définit une suite numérique définie par A. U0 est égal à 2, ou UN est égal à 3. UN, concentrez-vous, un peu de silence. 2 UN plus 3. Donc, première question. On a 9 VN, on a 9 VN. Et VN appartient à N. Vn égale à Un moins 1 sur Un plus 1. Bien sûr, là, tout ça, d'accord? Un plus 1. Sinon, Un plus 1. Donc, suite récurrence. Suite récurrence, même que je suis un c'est ça, l'écriture. Donc, 1. Montrer que Un est supérieur strictement à 0. Donc, on dirait la récurrence. Donc, 1 pour N égale à 0, U0 égale à 2.
on a 2 strictement supérieur à 0. Donc, U0 est supérieur à 2, et ça fait un vrai pour n égale à 0. D'abord, supposons que UN supérieur strictement à 0, quel que soit n, appartient à n. Montrons que UN plus 1 est supérieur strictement à 0, quel que soit n, appartient à n. Donc, elle est, je vais le dire. Elle dit UN plus 1 est égal à quoi? 3 UN plus 2, 2 UN plus 3. On a UN strictement supérieur à 0. Donc, 3 UN supérieur strictement à 0 et 3 UN plus 2 supérieur strictement à 0. Il est supérieur à 2, il est supérieur à 0. Tania. 2 UN est strictement supérieur à 0 et 2 UN plus 3 est strictement supérieur, d'où UN plus 1 est supérieur strictement à 0 par récurrence. Par récurrence, j'ai dit UN, quel que soit n, appartient à n. Un job, c'est là. Deuxième, première question. D'abord, calculer V0 et V1. 2. V0 égale à quoi? U0 moins 1, là, U0 plus 1. On a dit U0, il y a 2, donc 2 moins 1 sur 2 égale à 1 sur 3. V1 égale à quoi? On va dire U1. Donc il faut commencer par U1 égale à quoi? Égale à 3 U0 plus 2, et là 2 U0 2 U0 plus 3 égale à quoi? 3 fois 2, 6 plus 2 sur 4 plus 3 Léa, 8 sur 7. D'abord, il V1. Il y a U1 moins 1, alors U1 plus 1 est égal à quoi? 8 sur 7 moins 1, alors 8 sur 7 plus 1 est égal à quoi? 7 moins 1 sur 7. Donc moins 1 sur 7. 1 sur 7. 1. Non, c'est une fois 1 sur 7, je check. Il y a 15. Sur 7, réfléchis 7. 7 égale à 1 sur 15. On passe. Montrer que Vn est géométrique. En déterminant ses caractéristiques. Qu'est-ce que ça veut dire ces caractéristiques? La raison est son premier terme, oui. Donc la raison, premier terme. 3A. On va dire Vn plus 1. Vn plus 1. Vn plus 1 égale à quoi? Un plus 1 moins 1 moins 1 sur Un plus 1 plus 1 égale à quoi? Égale à. Ça va me déranger un peu. En haut, bas, 3 UN 2 UN plus 3 moins 1 sur 3 UN plus 2 sur 2 plus 1 égale à quoi? هنايا غادي نحط الرقم تحت 2 UN
plus 3, 2, UN, plus 3. هنا غادي تعطيني 3 UN plus 2 plus 2 UN plus 3 من تحت والفوق 3 UN plus 2 moins 2 UN moins 3 moins 3 عطيني هذا الشكل هذا غادي يمشي هادي مع هادي صدمها على 1 3 UN moins 2 UN هي UN moins 1 على تحت اش غتعطيني 5 UN plus 5 UN plus 5 غادي نعمل من تحت ب 5 دونك غتعطيني UN moins 1 sur 5 facteur de UN plus 1 plus 1 ça donnera 1 sur 5 facteur dial UN moins 1 UN plus 1 est égal à 1 sur 5 V. Donc, Vn est géométrique de raison 1 sur 5 et le premier terme V0 est égal à 1 sur 3. C'est ça? D'abord, déterminer UN en fonction de n. Déterminer UN en fonction de n. Wesh نقدر déterminer UN en fonction de n. Il faut d'abord déterminer UN. إمتى كنديتيرميني واحد la suite en fonction de n. بالنسبة لنا حنا في هذا النيفو ديالنا خصها تكون سوا اريثميتيك سوا جيومتريك. ما يمكنش ليا نديتيرمينيها ديريكتومون. إما على فهم مع واحد لا سويت وحده اخرى. دونك هنا عطاونا واحد العلاقه ما بين يو ان انت هذه ماشي جيومتريك ماشي اريثميتيك. ها هي اللي جيومتريك هي في ان. هذه اللي نقدر نخرج التيرم جينيرال ديالها عندي بقاعده. دونك غادي نخرج التيرم جينيرال ديال في ان هو الاول. في ان يقرا كوا شنو هو التيرم جينيرال ديال جيومتريك VP fois Q à la puissance n moins P. Donc VP fois Q1 à la puissance n moins P. غادي نعوض V0 fois 1 sur 5 à la puissance n moins 0 اللي هي n. Égal à quoi? V0 est 1 sur 3 fois 1 sur 5 à la puissance n. هذه هي Vn. هذه هي Vn en fonction de n. دابا نمشي نقلب على العلاقه ما بين Un و Vn. يعني نخرج Un en fonction de Vn. Donc on a Vn égale à Un moins 1 على Un plus 1. هي donc نعم كيفاش نعوضو؟ لا غادي نضربو. انت رد معايا بالك ماشي كتبان معايا. حتى انا هادشي باين ياك حتى الاخر نناقشو. دونك غادي ندير في ان فاكتور ديال يو ان بلس 1 ايكالا يو ان موان 1. غادي نشرح في ان فوا يو ان بلس ايكالا يو ان موان 1. غنجرب يو ان لهاد الجو نجرب هادي لهاد الجو. في ان فوا UN moins UN égale à moins 1 moins Vn. هنا نعمل UN facteur ديال Vn moins 1 égale à moins 1 moins Vn. Donc UN égale à quoi? Égale à moins 1 moins Vn sur Vn moins 1. Ça va? Donc, il a قلت الإشارات اش غتعطيني هي إيكالا Vn plus 1 sur 1 moins V. هاي صافي؟ لو سيني ديال الفوق نحطو تحت ومن
ما تشونجا عطانا هاد الكتاب هادي سي بلو سامبل. دابا نلقاو كيو ان اون فونكسيون دو ان. كيو ان ايكال ا كوا؟ ايكال ا هادشي هذا دونك في ان بلس 1 سور 1 موان في ان ايكال ا كوا؟ غنعوض في ان لا فالور ديالها. دونك غتعطيني ايكال 1 سور 3 fois 1 sur 5 à la puissance n plus 1 sur 1 moins 1 sur 3 fois 1 sur 5 à la puissance n. Est-ce que je peux simplifier, cher? On va simplifier. نقدر نعمل بواحد على 3 وتولي هنا هي 3 وتولي هنا 3 ونحيد 1 sur 3. ولكن سي با لا بين. هيا تولي تقدر كاع الماكسيموم اللي نقدر ندير والو. غندير هنايا 1 sur 5 1 sur 5 à la puissance n plus 3 3 moins 1 sur 5 à la puissance n. صافي هذا هو الماكسيموم اللي نقدر ندير الا كاع بغيت نسالي فيها. بقات بحال هكا راه سي كوريكت. صافي. Dernière question. Calculer Sn. Alors Sn, il suffit d'écrire la relation. Je vous lis Sn بالنسبة للجيومتريك. شنو هي القاعدة؟ شنو هي la relation Sn égale Sn égale كيفاش؟ Q à la puissance plus 1 moins sur Q moins 1. Et V. Donc, on a VP, il y a V0, on a 0. Donc, je vais t'atteindre. Il y a 1 sur 5 à la puissance n plus 1 moins 1. La 1 sur 5 moins 1. Facteur dièse 1 sur 3 est égal à quoi? On dit 1 sur 5, il y a 1. Il y a moins 4 sur 5. On a tous les 1 sur 5 fois. Donc, on va obtenir moins 4 sur 5. On va 5. 5 fois 1 sur 5, il y a 1. Donc, on va obtenir 1 sur 5. 1 sur 5 à la puissance n. Moins 5. Là, moins 5 sur moins 4 fois 3. On va mettre 3 l'endom. D'accord? أنا عاود التزام شوفوا كذا كذا سبتها ديريكت. أنت شوف معايا. Et pour simplifier, d'abord, هاد لتحت اش بيولي عندي؟ هو moins 4 sur 5. وهنا اش بتولي عندي؟ 1 sur 5 fois 1 sur 5 à la puissance n moins 1. كل شيء 1 sur 3. دابا هاد 5 هادي طلعتها للفوق. تضربات في هادي تختزلات. داكور؟ وتضربات في واحد وعطاتني 5. دونك اش بتولي؟ هي 1 sur 5 à la puissance n moins 5. ياك؟ 3 sur moins 12. C'est ça?